piosenka Oko Moskwy. Ona wymaga pewnej dłuższej zapowiedzi. A mianowicie Oko Moskwy jest to największa na świecie antena, która jest niedaleko Czarnobyla i w czasach ZSRR służyła jako antena radarowa do wykrywania rakiet. Jej przydomek brzmi rosyjski dzięcioł, dlatego ponieważ wysyłała sygnał w paśmie fal krótkich, wysyłała sygnał o częstotliwości 10 Hz, który można było usłyszeć właśnie jako taki stuk dzięcioła. Ten sygnał był o bardzo dużej mocy, w związku z tym zakłócał inne odbiorniki, które działały na podobnych falach. Wpływał negatywnie na działanie, choć nie było tego, można powiedzieć, widać. Oko Moskwy. W małym miasteczku, gdzie kołowrotem tok życia odmierza korale pacierza, każdy mieszkaniec w zgodzie z swym losem, co ten mu nadał, posłusznie odmierza. Człowiek jak to człowiek, każdy ma swe zmartwienia, ten goni za pracą, unikając wciąż pracy, ten żyje jak chce, nie dba kto go ocenia, a każdy ocenia ten, kto go zobaczy. Oczy zatrzaśnie, ciężka powieka, przestaną dostrzegać zło, które jest wkoło. Nie słychać żalów, gruźb i narzekań, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. Drogę ucieczki od własnych problemów odnajdą i kroczyć nią będą wesoło. Nie słychać pytań, gdzie, kiedy i czemu, słychać cichutkie stukanie dzięcioła, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. W małym mieszkaniu, w izbie na piętrze, urwis dla śmiechu, stłuk lustro z kryształu, lecz krótko trwało siedmioletnie nieszczęście. Mały się wyłgał, bo przecież jest mały. Ona ze strachu urywała rozmowy, on nie śmiał tego dopytać przyczyny. Z krwawiącym sercem, tak częstym dla młodych, zaczął jej szukać w oczach innej dziewczyny. Oczy zatrzaśnie, ciężka powieka, przestaną dostrzegać zło, które jest wkoło. Nie słychać żalów, próśb i narzekań, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. Drogę ucieczki od własnych problemów odnajdą i kroczyć nią będą wesoło. Nie słychać pytań, gdzie, kiedy i czemu, słychać cichutkie stukanie dzięcioła, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. W małym gronie ludzi chwytających się chwili, jeden drugiemu skradł narzeczoną, lecz niech winy roztrząsa ten, kto sam nie zawinił. Łatwiej uciekać od złych spojrzeń w koło. Drapieżnik nieprzejęty żadnym obcym dźwiękiem zwycięża wciąż walki, by być pierwszym w stadzie. Warczy na otwartą, wyciągniętą doń rękę, rzadko przytula, a ktoś go jeszcze rzadziej. Oczy zatrzaśnie, ciężka powieka, przestaną dostrzegać zło, które jest wkoło. Nie słychać żalów, gruźb i narzekań, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. Drogę ucieczki od własnych problemów odnajdą i kroczyć nią będą wesoło. Nie słychać pytań, gdzie, kiedy i czemu, słychać cichutkie stukanie dzięcioła, słychać cichutkie stukanie dzięcioła. Dzięcioł jak stukał, tak stuka, stukanie dociera do każdego ucha. Pomyśl o tym, gdy cię dotkną zmartwienia, każda droga wymaga zastanowienia. Oczy zatrzaśnie, ciężka powieka, przestaną dostrzegać zło, które
słychać cichutkie stukanie dzięcioła. Drogę ucieczki od własnych problemów odnajdą i kroczyć nią będą wesoło. Nie słychać pytań, gdzie, kiedy i czemu. Słychać cichutkie stukanie.